Lichu khangnani thangwi pukhirini twio kwlwgwi thwikha bisingnwi tei tal dok umorni khoroksa chwrai. Mung Anuj Das. Pukhirini twio kuphungjak manwi Anuj Das no Belonia sakhamnogo twlangwi thangphano thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Patimung Belonia thanani Uttor Sunaisori amchaio. Nokni bororok samung tangwi pailaiya wngwi tongmani jorao lichu khaknani thangkha Belonia Uttor Sunaisori amchaini bisingnwi tei tal dok umorni Anuj Das mungwi khoroksa chwrai. Nok ganao no pukhiri, pukhirini paro tongo lichu buphang. Lichu khaknani thangwi pukhirini kwlaiwi thangkha Anuj Das. Paithago yang uyang naitugwi manya wngmani yagulo pukhirini twio kuphungjak mankha bono nokni bororok. Aboni yagulo Belonia sakhamnogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Anuj Das no thwikha hwnwi saimanmani yagulo muktwini twimao kochokha nokni joto bororok. কি হয়েছে দাদা এটা? দাদা, সকালবেলা আমি স্নান করবো, অফিসে যাবো। এর মধ্যে হেও আসছে, আইয়া আমার মতন ইয়ে করছে। তো আমি একটু মোবাইলে একটু কাজ করি নেটে। তো এর মধ্যে আমি মোবাইলের দিকে খেয়াল, এর মা আইসে একটু পরে দিয়ে আইয়া আমি মনে হচ্ছে তার মার লগে ঘরে গিয়ে গেছে। সে যে পুকুরের দিকে নাম গেছে, আমি আর তো দেখতাম। এরপর আমার মা কয় যে, "তো এদের তো দেখি নেই, কই গেছে?" আমি কই, "তো বাড়ি মধ্যে গেছে, তার মা।" কয় যে, "না, বাড়ির দিকে তো না।" এই কথা কইতে আমি ওর দিকে উঠি দাঁড়াইতে দেখি যে পুকুরিতে বাসে। আর কি আর তো কইয়া শেষ। কোন জায়গাতে বাড়ি? উত্তর সোনাইছড়ি। উত্তর সোনাইছড়িতে। শিশুটার নাম কি? অনুজ দাস। অনুজ দাস। বাবার নাম? লিটন দাস। বয়স কত হইব? 2-2.5 বছর। 2-2.5 বছর হইব। এরপর ওইখান থেকে আপনারা? হাসপাতালে আছি, এখন doctor. Lichu khaknani thangwi pukhirini twio bisingnwi tei tal dok umorni khoroksa chwrai thwimani patimungo kha khamao kwlaikha nokni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.